Tervist! Siin on siis Tallinna Tehnikaülikooli filmiklubi ja me viime täna ühe rahuliku intervju läbi, kus me esitame teile paar küsimust, kus te saate emotsiooni pealt vastata. Ärge väga kaua mõelge. Sa peavad ajud selleks olema. Kas oskate juba oma keskmise hinde ka välja tuua? Ei. 4,1 on mul vist. Peaaegu 3. 4,5. 3,4. 4,3. 2,4. 4,53. 4,6. 3,6. 3,2 või 5 ümarda, siis ma võin 5 öelda. Ei mäleta. Et keskmine? Keskmine, jah. 3,9 või peaaegu. Jah, 4,9. 3, midagi. 3,9. Ka kolmekanti. 5,0. Kolmekanti. Ei, keskmine peab alati olema üle 4. Üle 4, muidu? Muidu me esindame ikkagi ühiskonda ja... Ma esitan selle küsimuse uuesti sulle, et palun vasta nüüd midagi teisid. Keskmine hinne? Ikka üle 4 peab olema. Keskmine, jah. Nimeta riik Läänemere ääres. Soome. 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 Rootsi. Eesti. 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 Saksamaa. Soome. Taani. Andorra. Venema. Ei tule. Saksamaa. Läti. Eesti. Läänemere ääres. Üks, Soome. Mina juba ütlesin. Rootsi. Googeldame, kus kohas Läänemeri on. Rootsi. Taani. Näita, kus see asub. Soome, Rootsi, Norra, Taani. Soome, Rootsi, Norra. Eesti, Läti, Leedu ei sobi. Ei sobi. Ma võtsin kõik ära. Läänemeri. Läänemerega, no Lätil ei ole ju. On või? Ei ole või? Ei ole, jah. See on ikka siin. Ja siin Norra. Ma ütlesin Rootsi. See on õige, aga Läti ja Leed on ka õige. On jah, sealt on. Mis teeb Eesti mehest Eesti mehe? Oskab kala püüda. Sihikindlus. Eesti mees on aus mees. Tõeline Eesti mees peab oskama sauna kütta ja ehitada maja. Kui ta oskab maja ehitada? Ta ei oska öelda, aga ütleme niimoodi, et nagu õlu maitseb, siis on ikka Eesti mees. Alkohol. On aus. Külm õlu. Kui ta oskab teha ühte head verivorsti näiteks? Ambitsioon ja raha. Ramm. Töökas. Kui ta on puhuistlik nagu. Eks siis ükskõikne? No jää, jää. Ma arvan, et Eesti mehel on sellist nagu elutervet puhuismi. Siis Eesti mehed on sellised karused. Nad tunduvad tuimad, aga tegelikult nad on väga armastavad ja hoolivad. Ma arvan, need on põhilised asjad. Nad ei näita võibolla emotsioone nii palju välja, aga tegelikult nad on väga hoolivad. Aga Eesti naisest? Õlu ka maitseb, siis on ka väga hea. Eesti naised on kõik ilusad. Arvan, et ta ikkagi peaks olema intelligentne ja oskama käituda rahvasjas. Peab kindlasti oskama keeta häid kartuleid. Ikka võiks mingid eesmärgid paigas olla elus, mitte lihtsalt elada. Tõeline Eesti naine peab sellest majast tegema kodu, mille ma ehitan talle. Mul on vaja midagi lisada, kõik on ju perfektne. Kõik on juba perfektne. Mitu täht on päiks süsteemis 3 sekundit aega vastata ja gruppi peale üks vastus. Kiiret. Väiksa. Liiga palju. Väga, väga, ajata. Palju. Palju. See on mingi kiimi küsi. Okei, mõelge, koosolek. Liigi kaudu number. Miljard, 1000 asju. Kas nagu 9 või 8, mille juurde? Me võtame meie päiksesüsteemi, ärme kaugele mille. Me teeme 8. Tähtedest räägime, tähtedest, mitte planeetidest tähtedest. Okei, no miljard. See on juba rohkem. Paneme 14 miljardit. Meie päiksesüsteemis võiks olla üks täht. Võiks tõesti üks täht olla. Päike. Päike, väga õige. Üks päike tõesti, see on väga õige vastus. Täpselt. Päiksesüsteemis. Nagu meie päiksesüsteemis. Ja näiteks meie. Üks päike on ju... Aa! Üks. Üks. Ja see on? Päike. Meie. Üks. Ja sina pakud? Sama. Ja see võiks olla? Üks. Päike. Päike, väga õige vastus. Kas te saate mulle nimetada riigilippu, mis sisaldab rohelist värvi? Jah, saan küll. Iirimaa. Iirimaa. Leedu. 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 Brasiilia. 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 Mu brain freeze praegu. Nigeeria. Nigeeria. Ei, Uru ei ole. Uganda. Kombucha. Kombucha, väga õige. Itaalia. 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 Itaalia.
Venemaa. Sind lippus on roheline. Jamaica. Jamaica. Rohelist tervi. Ungari. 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 Uganda. Õige. Bulgaaria. Õige. Leedu. Õige. Iirimaa. Tule ju. Ma ei tea. Uruguay. Uruguay. Meiko. Meiko, väga õige vastus. Brasiilia. Väga õige vastus ja... Ei tule. Itaalia. Itaalia. Itaalia, väga õige. Ja ilma pikemat tutuse, et te olete Tallinna... Nimetage palun üks ülikool, kus te mitte mingil juhul ei tahaks õppima minna. Kaitseväe akadeemia. Kaitseväe akadeemia. Kaitseväe akadeemia. Kaitseväe akadeemia. Kaitseväe akadeemia mind ei kõneta. Kaitseväe akadeemia. Kaitseväe akadeemia. Kaitseväe akadeemia. Kaitseväe akadeemia. Sisekaitse akadeemia. Tartu ülikool. Tartu ülikool. Tartu ülikool. Tartu ülikool. Tartu ülikool. Sükkust ei eksisteeri. EBS. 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 Okei, EBS väga ei tahaks minna. EBS väga ei tahaks. Pallas. Kunsti akadeemiasse ei läheks. Tartu tervise kõrgkool. Vajaduskooliga vist. See tehnika kõrgkool äkki. Tõkka-tõkka. Ma ütleks ka tõkka-tõkka. Tallinna Tehnikaülikool. Miks? Väkk. TalTech. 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 Tallinna Ülikool. Tallinna Ülikool. Ka Tallinna Ülikool. Tallinna Ülikool. Tallinna Ülikool. Tallinna Ülikool. Kas on mingi põhjus ka? Tartu. Tallinn. Ja Karl siis Tartu, Tallinn. Ja kus kohas on Kaitseväe akadeemia? Tartus. Eesti Maaülikool. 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 Maaülikool on kindel kantsel, jah. Maaülikool. Ma õpiks ülikoolis, ehk siis enamik Eestis ei sobi. Erik Laanemets! Erik Laanemets! Uutele tulijatele, et miks tasuks siia... Talimängidele üldse mängima tulla? Miks tasuks tulla siia? Talimängudele või? No kui juba suvemängudele tuled ja ülispordil, ülipallil käid, siis talimängudele peab ikka tulema, sest et vahet pole, et siin on libe, märg, lumine, külm, siis see seltskond on siin piisavalt hea, et haibib su nii fucking soojaks. Täpselt nagu Kerma ütles, kõik seltskond, melu, see ei ole ainult mitte tudengid, vaid on ka õppejõud ja koolitöötajad võtavad osa sellest. Siis see on meeletu kogemus, see melu ja kõik see spordialad, see on... kirjeldamatu nii-öelda. Sest et see on lihtsalt fantastiline. Rahule ei jäänud sellega? Lahedam, kui arvasime. Reaalselt, jah, väga vahvan. Väga vahvan. Väga vahvan. See on ülikooli elu kõige nagu seonduv sündmus üldse. Ja et kui muidu ei näe tudengeid, siis me kõik käime ju tööl ja praktikatel, siis on nagu võimalus tulla puhata, aga samas õppida ja tunda uusi inimesi. Siin on väga, väga armas seltskond. No kindlasti see sportlik pool on siin nagu mega, mega äge. Et see ei ole selline tavaline, ma ei tea, pidutsemisfestival, vaid siin ongi just selline sport ja pidutsemine ja väga palju mälestusi loob ägedaid, väga ägedaid. Sest et siin rahvas on mega, see emotsioon, mis siit saadakse, on mega ja tutvused on ka megad, nii et ainult mega, mega, mega. Ja kolm korda mega teeb kokku üli. Ma veel lisaks, et jah, et pulli peab saama, nagu lehmad ütlevad. Aga aitäh teile televaatajad, et te olite meiega kõik need poolteist tundi ja kohtume juba järgmistel talikatel. Peace out! Ja jälgige meid sotsiaalmeedias, likeige meie videosid, shareige meie kontenti.